Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj tsoom ywg tsoom hmov tshua txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuj zoo siab ntau kuv Dab Ntub Npau Suav Channel kuj rov qab npaj tau ib zaj sab sij huam uas yog muaj lub npe hais tias mus xauj tau tsev muaj dab no. Ces cia hnub no kuv Dab Ntub Npau Suav Channel muab tham thiab muab piav tau li cas los peb sawv daws ho sib cog los mloog ua kev lom zem nyob saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog lub sij hawm ntawd kuj txawm yog muaj ib tug kwv tij lub npe hu Xais ntawd. Mas Xais mas lub caij lub nyoog tam sim ntawd ces Xais kuj yog ib tug neeg uas hnub nyoog kwv yees li thaj tsam 40 tawm xyoo ntawd lawm thiab. Ces tus kwv tij Xais ntawm no mas nws kuj tsis yog ib co neeg los yog ib tug neeg nyob rau sab teb chaws Nplog no. Nws kuj yog ib tug Hmoob Meskas uas yog nws nyob rau sab teb chaws Meskas ntawd. Ces nws kuj txawm los mus rau teb chaws Nplog los mus tham hluas nkauj ua si nyob rau teb chaws Nplog ntag no na. Ces lub caij lub nyoog thaum tus kwv tij Xais no nws caij nyob hoom ya dav hlau tid los txog rau puag tim Nplog no lawm thiab, ces nws kuj txawm cia li tsis pais nrog los yog tsis pais saib tej kwv tej tij na. Nws kuj txawm los mus nyob nws thiab ces nws kuj txeej tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Nplog nyob rau teb chaws no lawm. Ces nws kuj txawm los mus txog ces nws kuj hu kom nws tus hluas nkauj ntawd tuaj mus tos nws thiab xwb. Ces thaum nws los mus txog rau puag hauv teb chaws Nplog no thiab ces nws kuj txawm pais xauj tau lub tsev Nplog mas lub tsev ntawd mas kuj yog lub tsev kuj tsis loj pes tsawg thiab. Ces nws kuj txawm mus xauj tau lub tsev ntawd mas kuj dav tsawv thiab. Ces yeej vim hais tias lub caij nyoog thaum ntawd mas nws yeej tsis tshua xav los mus saib tej kwv tej tij thiab. Tus kwv tij Xais ntawd nws kuj txawm xav tias yog li ntawd ces cia nws los mus ncig ua si thiab tham hluas nkauj kom txaus txaus tso, es yog tseem muaj sij hawm thiab caij nyoog ces nws mam li rov qab los saib tej kwv tej tij ntag no na. Ces nws lub siab nws kuj xav li ntawd xwb. Ua cas nws txawm pais xauj tau nws niag tsev ntawd ces lub tsev ntawd kuj yog lub tsev lawv yeej tu du lug lawm, tab sis saib mas ntxim li yeej tsis tshua lam muaj neeg tuaj mus nyob tuaj mus so rau lub tsev ntawd li. Ces tus kwv tij Xais ntawd kuj txawm nug tus tswv Nplog ntawd tias, Ub, yog li ntawd ne koj lub tsev no kuv xav nyob li thaj tsam ib lub hlis na, es saib tus nqi yog li cas thiab kuv xav them kiag li ib lub hlis ntawd rau koj. Ces tam sim ntawd tus tswv Nplog ntawd txawm tias, Ub, yog koj yuav nyob ib lub hlis no ces kuj yuav tsis kim npaum li cas. Yog koj yuav nyob li ib hlis ntawd no ces tus nqi tsuas yog thaj tsam li 200 dollar ntawd xwb. Ces thaum no ces tus kwv tij Xais ntawd nws kuj txawm them tag 200 dollar ntawd rau tus tswv Nplog thiab. Ces tus kwv tij Xais ntawd nws mam li mus nyob rau lub tsev ntawd ces muaj tej hnub nws yeej coj nws tus hluas nkauj tuaj nrog nws pw hauv li ntag na. Ces yeej coj hluas nkauj tuaj mus pw hauv ces pw lawm tsheej hnub nyob li ob peb hnub hluas nkauj mam li rov qab mus tsev lawm. Ua li cas nws pheej nyob nyob ntawd pheej mus tham hluas nkauj xwb ces ub ua cas ua mus ua tuaj tom qab no thiab, ces nws niag hluas nkauj ntawd txawm cia li khiav lawm. Tus kwv tij Xais ntawd nws kuj txawm hu xov tooj mus npaum li cas los tus hluas nkauj ntawd yeej tsis teb los yog tsis teb nws xov tooj li lawm thiab, yog tus hluas nkauj ntawd khiav rau twg lawm. Ces nws kuj txawm hu tsis tau tus hluas nkauj ntawd thiab ces tus kwv tij Xais no nws kuj txawm lam mus tham hluas nkauj mus caum los yog mus nrhiav tej hluas nkauj puag pem Hmoob zej Hmoob zos lawm xwb. Ces nws kuj txawm mus tham tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Xyooj thiab, tab sis tus hluas nkauj Hmoob Xyooj ntawd mas kuj tsis tshua zoo nkauj npaum tus khiav ntawd lawm na. Ces nws kuj tsis tshua nyiam uas tus hluas nkauj Hmoob Xyooj ntawd pes tsawg. Ces ua li cas thaum tus kwv tij Xais ntawd nws rov qab los txog rau puag nram chaw nyob nram no lawm, ces lub sij hawm ntawd mas nws tus hluas nkauj khiav lawm thiab ces yeej chim chim siab tag kev mus npau taws ces yeej tsis xav mus ua dab tsi li lawm. Ces nws kuj txawm los mus nyob rau tsev ua cas lub sij hawm nws mus nyob tau thaj tsam li ib as thiv ntau tom qab no xwb. Ua li cas lub tsev ntawd mas thaum nws nyuam qhuav los mus nyob mas nws yeej tsis tau muab saib zoo zoo los yog xeem kej zoo zoo tias lub tsev no muaj qee yam txawv txav li cas. Tab sis lub caij lub nyoog thaum tus kwv tij Xais no nws los mus nyob rau hauv tsev hauv nws tsis mus tham hluas nkauj lawm, ua cas lub tsev ntawd txawm muaj qee yam txawv txav nyob rau hauv tuaj ntag no na. Ua cas lub caij lub nyoog lub sij hawm thaum tus kwv tij Xais ntawd nws mus txhuam hniav nyob rau tom chav dej los yog hoob nab tod, ua cas txhuam hniav tag mas nws nco tau mas nws yeej muab nws ob tug pas txhuam hniav los yog tus pas txhuam hniav thiab tshuaj txhuam hniav tso rau saum qhov chaw tso tso tus pas txhuam hniav lawm. Ua cas tav lub caij nws rov qab los mus saib, rov qab los mus txhuam hniav ntawd ntag no. Ua cas saib ua cas tus pas txhuam hniav ntawd ho tsis nyob rau qhov chaw qub nws cia ntawd lawm ntag. Ua cas tus pas txhuam hniav ntawd txawm pais nyob rau hauv qhov chaw uas lub chaw uas koj mus siv chav dej uas koj zaum zaum nyob rau hauv na. Ces nws yeej muaj ib lub niag taub dej los yog niag taub ntim dej dawb dawb nyob rau ntawd thiab na. Ces ua cas tus pas txhuam hniav txawm pheej los mus nyob rau saud lawm. Ces pheej ua li ntawd peb zaug twb ub, tus kwv tij Xais no txawm xav tias ab ua cas lub tsev no yog tus tswv Nplog no tuaj mus kov los ua li cas ne? Tab sis kuv twb nyob ib leeg li no xwb twb tsis txawv txav li cas twb tsis pom tus tswv tsev no tuaj thiab na. Ua li cas kuv tus pas txhuam hniav no cia lam poob los yog lam muab tso rau li no ne, txawv tag npaum li ntawd. Twb yeej tsis yog ib zaug li no lawm, ob peb zaug lawm thiab. Ces thaum no tus kwv tij Xais no nws yeej nco zoo zoo ob peb zaug hais tias nws yeej nco zoo zoo tias nws muab tso rau ntawd lawm, tab sis ua cas thaum nws los mus txog ua cas tseem nyob rau qhov chaw siab lawm thiab. Ces pheej txawv txav li ntawd ces tus kwv tij Xais no nws kuj txawm tsis quav ntsej thiab, nws kuj xav tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ua cas dhau ntawd los mus lawm nyob nyob los muaj ib hmo, nyob rau hmo ntawd tus kwv tij Xais ntawd nws kuj tuaj mus noj mov tag nyob rau puag tom tab laj tom no thiab. Ces nws kuj coj nws tus hluas nkauj Muab Xyooj ntawd tuaj mus nrog nws noj hmo tag, ces thaum noj hmo tag ntawd tus hluas nkauj Muab Xyooj kuj tsis kam nrog nws los mus tau tom uas tsev so lawm. Ces tus hluas nkauj Muab Xyooj kuj khiav mus rau puag pem zos los yog rov qab mus tsev lawm. Ces tus kwv tij Xais no nws kuj mam li rov qab los txog rau puag nram chaw nyob nram no mam li los mus da dej. Ua cas tam sim ntawd nws los mus da dej nyob rau hauv chav dej hauv mas nws kuj txawm cia li tsis qhib los yog tsis kaw lub qhov rooj da dej los yog chav dej ntawd. Ces nws kuj txawm pheej da dej tsuj tsuag tsuj tsuag, ces nws lub qhov rooj mas nws muab xauv cia lawm na, lub qhov rooj nyob rau nraum zoov no. Ua cas nws da dej tsuj tsuag tag nrho ntawd muab daim phuam coj los mus so tsuag tsuag ib ce, ua li cas txawm hnov khob lub qhov rooj sab nraud tuaj lawm ntag, ntawj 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 sab nraud tuaj. Ces txawm khob kiag ob li ob peb teg li ntawd, ces thaum no tus kwv tij Xais txawm xav zog tias, Ab, tsis tsam yog niag tswv nplog rov qab tuaj pob los yog li cas cia lam khob qhov rooj li ntawd. Ces thaum no tus kwv tij Xais ntawd mam li khiav khuav los txog ntua rau tom qhov rooj tom no ua cas qhib kiag lub qhov rooj rau sab nraum no, ua cas txawm hnov tuaj kiag nthwv cua txias zias sab nraud ntag no na. Tuaj kiag nthwv cua txias zias li ntawd tuaj kiag rau tsev no, ua rau tus kwv tij Xais ntawd ib ce pob qhov kws mas sawv zom zaws ntag lauj. Nws saib kiag nraum zoov no ua cas yeej tsis muaj neeg li. Nyob rau sab nraum no mas yeej taus phais ntsa iab tseeb tsam ntawd mas yeej muaj tib lub tsev nws nyob ntawd xwb na. Mas ib ce ob ncig ntawd mas kuj xov laj kab ncig tag lawm thiab. Ces saib tau ua cas twb tsis muaj neeg li, ua cas lub qhov rooj ntawd twb muaj neeg khob khob sab nraum no tuaj na, ua li cas tsis pom neeg li ne? Ces nws kuj ntshai tias tsam yog tub sab thiab tsam muaj neeg pom tias yus yog neeg los txawv teb chaws los thiab, ces tsam cia lam muaj tub sab neeg phem xav tuaj li cas rau yus los paub tsis tau thiab. Ces thaum tus kwv tij Xais pom li ntawd ces nws kuj txawm cia li ntshai muab lub qhov rooj kaw kiag liaj rov qab rau lawm. Ua cas nws kuj txawm los mus nyob ib pliag zog ces nws kuj txawm rov qab hu xov tooj mus rau nws tus qub hluas nkauj thaum tuaj mus tos nws rau puag tom tshav dav hlau. Ua li cas hu mus li cas tus hluas nkauj ntawd yeej hu tsis laib lawm. Ces tam sim ntawd tus hluas nkauj twb muab tus npawb xov tooj ntawd pov tseg dam pov tseg lawm thiab los ua li cas, ces hu npaum li cas los yeej hu tsis tiv los hu tsis tau lawm thiab ces nws kuj ib siab kav liam lawm. Ces nws kuj lam rov qab hu xov tooj mus nrog niag hluas nkauj Muab Xyooj uas puag ta nws coj mus noj mov ib pluag rau puag tom tab laj ntawd tham tham ib chim zog. Twb thaj tsam li 9 moo 10 moo ntawd lawm thiab ces nkawd mam li tso tseg tsis tham lawm. Ua li cas lub sij hawm lub caij nyoog thaum ntawd ces tus kwv tij Xais no nws txawm cia li tsaug tsaug zog ces ua cas nws txawm cia li tsaug zog looj hlias tsis nco qab dab tsi lawm thiab. Ua cas tam sim ntawd nws tsaug zog looj hlias lawm ib chim zog, ua cas nws txawm cia li hnov ib lub suab taug kev tuj tooj tuj tooj los sab nraum zoov los mus ntag. Ua cas txawm hnov kiag qhib lub qhov rooj ntag no na, yeej hnov khob lub qhov rooj ntej lawm thiab ntawj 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 ob peb teg ntawd. Ces txawm hnov lub suab qhov rooj qhib kiag nrov qev los kiag rau hauv tsev lawm ntag. Ces thaum zoo li no lawm ces tus kwv tij Xais ntawd nws nco tau mas lub sij hawm nws pw ntawd mas nws yeej tsis lam tua fais rau tsev no na. Tam sim ntawd ces nws yeej tsis tau tua fais thiab. Lub caij lub nyoog thaum nws pw mas nws yeej tua, tab sis nyob rau hmo ntawd ces nws cia li tsaug tsaug zog ces nws cia li tsis tua fais lawm. Ua cas nws yeej pom mas ua cas txawm cia li muaj ib tug poj niam ntag no na. Muaj ib tug poj niam mas tus poj niam ntawd mas txawm taug kev nkag kiag los rau tsev lawm. Mas yeej hnav cov khaub ncaws li cov khaub ncaws uas cov neeg uas lawv pw lawv hnav ntawd ntag no na. Ua cas txawm hnov nkag kiag ntawd los mus txog ntua ces ua li cas txawm nkag kiag rau tom chav dej lawm ntag lauj. Ua cas lub sij hawm thaum ntawd tus poj niam txawm nkag kiag rau tom chav dej tod ploj kiag rau hauv lawm. Ua cas ib pliag zoj xwb, ua cas txawm hnov da dej tsis ploj plig plov tsis tsuag tsis tsuag rau tom hoob nab tuaj lawm ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus kwv tij Xais txawm xav zoj, Ab, niag tswv nplog no niag poj niam tuaj mus da dej los ua li cas ne? Ua cas lub tsev no kuv twb xauj li ntawd lawm ua cas lawv txawm pheej tuaj mus da dej li ntawd thiab tsis txaj muag rau kuv los ua li cas? Ces tus kwv tij Xais nws txawm xav hauv qhov nws ua yog toog xwb na. Ua cas da dej tsis tsuag tsis tsuag tag nrho tod thiab. Ua cas pom kiag tus poj niam ntawd tawm plaws los mus ua cas ntub ntsuav lawm ntag. Ces txawm taug kev npuj npawj npuj npawj npuj npawj rov qab qhib kiag lub qhov rooj tawm plaws rau sab nraud lawm. Ces tam sim ntawd tus kwv tij Xais no tsim dheev rov qab los txog thiab. Ab, ua li cas tsawg moo lawm ne, ua cas kuv cia li lam pom li ntawd? Nws muab kiag lub moo coj los saib tam sim ntawd kwv yees li thaj tsam 12 moos tawm yuav mus rau 1 moos yog ib tag hmo lawm ntawd. Ub, ua cas kuv ho cia lam ua yog toog li no txawv tag npaum li ntawd ne? Tab sis ua cas nws mus saib kiag cheeb tsam ntawd ua cas dej ntub ntsuav ntag no lauj. Ua cas dej cia li lam ntub ntsuav rau cheeb tsam ntawd li thiab. Ces thaum zoo li no lawm ces ub, tus kwv tij Xais no txawm xav zog tias, Ab, yog kuv ua yog toog los tiag tiag ne, ua li cas dej yeej tseem ntub ntsuav tej no thiab, yuav ua li cas lawm tiag? Ces tus kwv tij Xais ntawd mus saib kiag lub qhov rooj ua cas tseem muab xauv khov kho, liaj khov kho, tus ntses liaj tseem muab liaj raug lawm. Mas ntxim cov neeg nyob rau sab nraud mas yeej nkag tsis tau los rau tsev no li ntag no na. Ces thaum zoo li ntawd lawm ces ub, ua rau tus kwv tij Xais no ib ce txawm xob pes vog tsis tshua tau luag lawm thiab. Ua li cas dhau ntawd los mus tau li ob peb hmo tom qab thiab, tus kwv tij Xais no nws kuj txawm xav tias, Yog li ntawd lawm ces ntshe cia kuv rov qab mus rau puag pem kuv cov kwv tij lawm xwb los ua li cas. Yeej vim hluas nkauj khiav li ntawd lawm ces yuav tau mus puag pem kwv tij es mas kom kwv tij coj mus nrhiav seb puas muaj tej tug ntxhais ntxim siab lawm xwb. Ces lub caij nyoog thaum ntawd tus kwv tij Xais nws kuj txawm xav li, tab sis mas lub tsev ntawd nws kuj them nyiaj tag txwm li ib lub hlis rau tus tswv tsev ntawd lawm, ces tsis pom qab yuav ua li cas li thiab. Ces thaum zoo li ntawd lawm ces tus kwv tij Xais txawm xav zoj tias, Ab, yog li ntawd ces cia kuv nyob ntawm no li ob peb hnub tom ntej no tib seb li cas tso thiab lauj. Ces tus kwv tij Xais ntawd txawm nyob nyob los muaj ib hmo nyob rau hmo ntawd twb kwv yees li thaj tsam 9 moos yav tsaus ntuj lawm, ua li cas cia lam hnov tuaj mus khob khob lub qhov rooj rau sab nraud ntag no na. Ntawj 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 li ntawd, ua cas txawm pom kiag tus kwv tij nplog ntawd niag ntxhais ntag no lauj. Qhib kiag lub qhov rooj ces pom kiag niag ntxhais nplog nyob rau sab nraud. Ua cas tam sim ntawd mas tus ntxhais nplog mas twb txawj lus Meskas thiab no. Ces ua cas thaum tus kwv tij Xais pom li ntawd ces tus kwv tij Xais txawm hais lus tias, Ub, yog li ntawd koj tuaj dab tsi? Ces tus ntxhais ntawd mas yog tus ntxhais hluas heev, hnub nyoog thaj tsam 18 19 xyoos xwb. Ces txawm hais rau tus kwv tij Xais no tias, Ub, tij laug, es yog li ntawd ne tam sim no ces koj twb tuaj nyob no lawm, thaum twg koj mam li mus thiab? Ces txawm hais kiag li ntawd rau Xais ces Xais kuj txawm tias, Ub, lub tsev no mas kuv twb them nyiaj txwm hli lawm lauj, es yog li ntawd koj yog leej twg ua cas koj tuaj mus hais li ko rau kuv thiab? Ces tus poj niam ntawd txawm hais rau Xais tias, Ab, kuv yog tus tswv tsev no nws tus ntxhais hlob xwb. Kuv yog nws tus ntxhais hlob thiab xwb, tab sis mas kuv muaj ib qho khoom nyob rau no ces kuv xav tuaj mus nqa khoom thiab sim tshav dej pliag puas tau thiab. Ces txawm hais li ntawd rau Xais ntag no na. Ces Xais txawm tias, Ub, yog li ntawd laib kawg mas tau kawg thiab. Yog li ntawd ces koj kav tsij los mus sim tshav dej thiab nqa yam khoom uas koj xav nqa thiab seb koj yam khoom nyob rau qhov twg tso. Ces Xais txawm hais li ntawd rau nws poj niam los tus ntxhais nplog ntawd ces tus ntxhais nplog ntawd txawm los ncaj qha los nkag kiag rau tom chav dej lawm. Ua cas nkag lawm ib chim ntev loo no na, lub qhov rooj mas yeej muab kaw liaj rau sab hauv lawm thiab. Ces thaum no tus kwv tij Xais ntawd nws kuj txawm los mus zaum rau tom lub txaj kov kov xov tooj ua cas twb ntev loo kwv yees li ib xuab moos tawm ntawd lawm. Ua li cas yeej tsis pom tus ntxhais nplog ntawd tawm rau tom chav dej los li. Ab, yuav ua li cas lawm tiag? Puag ta thaum ntej nyuam qhuav nkag mus mas yeej hnov cov dej nrov tsis tsuag tsis tsuag zoo nkaus ntxim li muaj neeg da dej los kov dej rau hauv ntag na. Tab sis ua li cas thaum mus li ntawd lawm ib chim zog lawm, ua li cas cia li ntsiag to lawm, yeej tsis hnov dej nrov tsis hnov ua li cas li lawm, yeej tsis pom tawm los mus li thiab. Ces thaum zoo li no lawm ces tus kwv tij Xais txawm xav tias, Ab, ua cas tus ntxhais nplog ntawd yuav mus sim chav dej ntev tag npaum li ntawd ne? Ces thaum no tus kwv tij Xais ntawd nws kuj txawm maj mam los saib rau tom no seb ua cas tus ntxhais nplog ntawd mus da dej ntev tag npaum li ntawd. Nws kuj txawm los txog ntua rau tom no khob lub qhov rooj nruj nrawj nruj nrawj ob peb teg, ua li cas ntsiag to xwb, yeej tsis hnov teb qhov twg tuaj li, mloog yeej tsis hnov kom dej rau hauv li lawm. Ces thaum ntawd nws kuj txawm muab lub qhov rooj tuav kiag ua cas twb tsis liaj, nws kuj txawm muab qhib kiag saib kiag rau hauv ua cas yeej tsis muaj neeg nyob hauv li thiab. Ub, ua cas ntsiag rau hauv mas yeej pom dej ntub ntsuav ntag, tab sis yeej tsis pom ib tug neeg nyob rau hauv li ntag na. Rheeb tsam hauv mas yeej tsis pom neeg li thiab ces ub, ua li cas tus ntxhais nplog no tawm siv tawm mus thaum twg lawm ne? Tsis yog kuv kov xov tooj heev dhau lawm thiab es kuv tsis pom thaum nws tawm xwb los ua li cas? Ua cas thaum nws tawm ntawd nws yeej tsis hais lo lus kom kuv paub li thiab? Ces tus kwv tij Xais ntawd nws kuj txawm xav tias ntshe tsam tus ntxhais nplog ntawd tawm mus lawm xwb los ua li cas. Ces nws kuj txawm muab lub niag uas tsev ntawd los yog lub chav dej hauv muab cov niag fais fab tua tag ces rov qab los kaw rooj pw lawm ntag. Ces tam sim ntawd ces nws kuj txawm kaw rooj pw lawm ces nws kuj muab fais tua lawm thiab. Ces nyob rau hauv mas nplog lub niag tsev ntawd mas kuj muaj qhov chaw taws lub niag dauj fais ci me me ais kom pom kev ntsa tsawv tsawv, uas lub sij hawm thaum koj sawv los mus koj thiaj li pom kev thiab no na. Ces nws kuj txawm taws lub niag fais me mam ntsa me me ais li ntawd ces tus kwv tij Xais no nws kuj txawm los kauv pas pw lawm. Ua cas pw kiag tib pliag zoj xwb ntag no, Ua li cas txawm hnov rov qab taug kev nyob rau hauv lub tsev hauv ntag lauj. Tuj toog tuj toog rau pem rau nrad, ua cas txawm hnov kiag lub suab quaj tawv tawv nyob rau ntawm tag ntawd ntag lauj. Mas lub suab ntawd mas quaj zoo li ib tug ntxhais los ib tug neeg twg es ntxim li muaj neeg ua phem rau nws los li cas. Ces cia li quaj tawv tawv ntawd ces nti pij pooj pij pooj rau ntawm tag ntawd lawm ntag lauj. Ces thaum quaj tawv tawv li ntawd ces tus kwv tij Xais no txawm ceeb thiab ntshai tag ces nws sawv tsees los txog ntua ua cas ntsiag to lawm. Ces nws kuj txawm qw tawv tawv tias leej twg ua li cas cia li lam qw tawv tag npaum li ko nyob rau ntawm ko. Ces tam sim no tus kwv tij Xais ntawd nws kuj txawm muab kiag lub niag fais ntawd nta kiag ua cas cia li lam lug yeej tsis muaj neeg nyob rau ntawd li. Ub, ua cas nws yeej hnov lub suab mas quaj kiag rau ntawm tag ntawd ntag, ua li cas yeej tsis pom neeg nyob rau ntawd li. Ces thaum no ces ua rau tus kwv tij Xais no ib ce mas yoob tag li lawm thiab. Xyov yog ua li cas lawm tiag lauj, ua cas yuav mus txawv tag npaum li ntawd. Ces tus kwv tij Xais ntawd nws mam sawv rov qab los txog, ab, ua cas kuv npau suav los yog tiag ne? Ua cas muaj qee yam txawv txav tag npaum li no, tsis tsam lub tsev no lam muaj qee yam txawv txav nyob rau hauv no pob los li cas lawm tiag ntag. Ces hmo ntawd tus kwv tij Xais tsis pom qab ua li cas, twb kwv yees li thaj tsam 1 moos yog ib tag hmo ntawd lawm thiab. Ces tus kwv tij Xais no nta fais saib tag tsis muaj dab tsi ces nws kuj txawm xav tias ntshe tsam yog nws cia li lam tuav mus theeb los ua li cas. Ces nws kuj txawm rov qab los kauv pam pw lawm, tab sis mas lub fais mas nws kuj tsis muab tua lawm thiab. Nws kuj txawm cia li tso es thiab kauv pam ces pw twj ywm cia lawm xwb. Ua cas pw pw ib chim zoj ntev loo ua cas pheej hnov no no nws tag kev lawm. Mas lub sij hawm nws pw mas yeej tso es txias zias thiab, ces nws kuj kauv pam twj ywm thiab tos zoo pw. Ua cas nws hnov mas no no, mas nws npau suav nyob rau tus hauv tus npau suav mas ua li cas cua tuaj nplawm ntws ho lob nag thiab no no tus kwv tij Xais no tag kev li. Ces no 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 tag kev ces nws txawm cia li tsim dheev los mus ua cas nyob rau saum yaj no los mas ib ce mas txias zias xwb. Tej nqaij ntawd mas sawv pob qhov kaws tag li lawm. Ces thaum ntawd tus kwv tij Xais no mas tsim dheev rov qab los txog ub, ua cas twb tsis pom daim pam nws vov nyob rau saum txaj lawm. Ua cas daim pam ntawd txawm siv dua twg lawm ne? Ces thaum no tus kwv tij Xais ntawd mam li sawv saib daim pam ua cas twb muaj leej twg muab daim pam coj mus tso rau puag tom lub sofa lawm ntag no. Ua cas daim pam txawm siv nyob rau puag tod thaum twg lawm? Leej twg yog tus nqa daim pam los tso rau tom no thiab? Ces thaum tus kwv tij Xais pom li ntawd tag ces ub, ua cas yuav mus txawv tag npaum li ntawd, ua cas daim pam cia li lam mus nyob rau puag tom lub sofa deb tag npaum li ntawd no? Ua cas kuv pw rau saum txaj no xwb mas ntxim yuav kuv yuav tuam mas daim pam yuav mus poob tsis tau rau puag tod na. Yog daim pam poob mas ntxim yeej yuav tsum yog poob nyob rau qab txag xwb. Ua li cas daim pam cia li lam yuav mus poob deb tag npaum li ntawd lawm? Ces thaum zoo li no lawm ces tus kwv tij Xais no ntshai lauj, yuav li ntawd mas lub tsev no yuav tsum muaj qee yam txawv cav txav li cas lawm ntag. Ces tus kwv tij Xais ntawd mam li rov qab los mus nqa daim pam thaum no coj los mus vov ces hmo ntawd pw ib hmos yav kaj ntug thiab. Ces nws kuj txawm hu xov tooj mus rau nws cov kwv tij Hmoob nyob rau puag pem zos. Nws mam li hu rau lawv tias, Ub, yog li ntawd nej nyob rau qhov twg thiab? Yog tias ntxim nej nyob ze cheeb tsam no no ces kuv xav kom nej coj lub tsheb tuaj mus tos kuv thiab es kuv yuav los mus saib kwv saib tij rau puag pem zos ko thiab. Ces mam li hu li ntawd rau tej kwv tej tij, ces cov kwv tij nyob rau teb chaws Nplog lawv mam tias, Ub, peb mas kuj nyob thiab, tab sis mas yuav ib qho deb tsawv na. Mas yog yuav kom tuaj no mas yeej tsum siv sij hawm thaj tsam li ob peb xuab moos thiab mas tuaj tau txog rau puag nram zos Hmoob ko. Ces txawm hais li ntawd rau tus kwv tij Xais no, ces Xais kuj txawm tias, Ub, nej kav tsij npaj lub tsheb tuaj tos kuv thiab. Tuaj txog nram no ces nqi tsheb tej ntawd kuv mam li ua tus tuaj tag nrho los tau thiab. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob tej kwv tej tij lawv mam li coj tsheb tuaj mus thauj tus kwv tij Xais no. Ces nyob rau ntawm qhov nqi uas nws them tus tswv Nplog ntawd ces nws kuj hais tus tswv Nplog ntawd tag, hais tias, Ub, kuv twb them tag lawm tab sis mas kuv kuj nyob nyuam qhuav yog ib tog hli thiab xwb, ces saib koj puas kam ntxiv rov qab li cas rau kuv tso. Ces thaum zoo li ntawd ces tus tswv Nplog kuj tias, Ub, tsis laib lawm na, yog tias koj nyob nyob peb xav kom koj tawm no mas peb yuav ntxiv rau koj thiab, tab sis koj yog tus yuav tawm no mas tej zaum peb yuav tsis ntxiv rov qab rau koj lawm, mas tus nqi tsev mas tej zaum kuv yuav tsis muab rau koj lawm na. Ces txawm li ntawd rau Xais tag ces Xais kuj tias, Ab, kav liam los mas lub tsev ntawd muaj dab thiab muaj tej yam txawv txawv ces tsis tau luag ces kav liam. Ces txij kiag thaum ntawd ces Xais kuj txawm nrog cov kwv tij lawv rov qab los rau puag pem lawv zos pem no lawm. Ces twb los nyob nyob pem no twb thaj tsam li ib tog hli tom qab no lawm thiab. Ces tej kwv tej tij ntawd kuj coj Xais kuj mus tham hluas nkauj me ntsis me ntsis, kuj mus pom ib tug ntxhais Hmoob kuj zoo nkauj tsawv thiab. Ces thaum Xais kuj mus tham tham tus hluas nkauj ntawd tau li lub caij uas Xais yuav rov qab los mus tsev, txog rau lub caij lub nyoog lub sij hawm Xais rov qab los mus tsev lawm. Ces Xais kuj txawm rov qab los mus nce nyab hoom, ces cov kwv cov tij kuj yog muab tsheb xa Xais rov qab tuaj mus rau Vias Cas xwb na. Ces tuaj mus txog rau Vias Cas ntawd ces Xais mam ya nyab hoom rov qab tuaj rau pub los yog rov qab los rau sab teb chaws Amelikas lawm. Ces thaum Xais rov qab los txog rau sab teb chaws Amelikas lawm ces Xais ces yeej nyoo thiab ntshai kiag txoj kev yuav rov qab los mus tham hluas nkauj nyob rau teb chaws Nplog lawm thiab. Yeej vim cov ntxhais nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd mas muaj qee leej qee tus ntawd mas tsuas lam tham yus pom yus tej nyiaj txiag ntau thiab. Yog thaum koj muaj nyiaj txiag nyob rau hnab puv ntau lawm mas tej ntxhais ntawd yeej nyiam yus thiab yeej tham hais lus zoo heev rau yus thiab. Tab sis lub sij hawm thaum luag tuaj mus ntxias yus tej nyiaj tag lawm mas luag yeej ua yam tsis paub yus li. Koj txawm yuav hu xov tooj npaum li cas rau lawv los yeej tsis quav ntsej rau koj li lawm thiab ntag na. Ces thaum tus kwv tij Xais rov qab los teb chaws Nplog ib zaug zaum ntawd los mus ces nws kuj txawm pom thiab nws txawm cia li zeem lawm. Ces txij kiag thaum ntawd los mus ces nws yeej tsis tau rov qab los mus nyob ua si nyob rau sab teb chaws Nplog lawm thiab. Nws kuj ua ib siab mus nyob rau teb chaws Amelikas ntawd niaj hnub mus khwv nyiaj hlub poj niam me nyuam nyob rau puag tim teb chaws Amelikas lawm. Ho kev yuav rov qab mus tham hluas nkauj niam mos ab nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd ces tus kwv tij Xais nws kuj ntshai thiab zeem kiag txij thaum ntawd los mus lawm ntag no na. Thiab nws kuj los mus ntsib ib zaug uas lawv nyob rau lub tsev xauj ntawd, nws txawm los mus ntsib dab los zoo li tsev muaj qee yam txawv txawv li ntawd thiab. Ces haj yam ua rau tus kwv tij Xais no haj yam ntshai tsis tshua tau luag los mus rau teb chaws Nplog lawm. Ces yog li ntawd ces zaj sab sij huam ntawm tus kwv tij Xais hnub no kuv Dab Ntub Npau Suav channel muab tawm tham muab piav los xaus li no xwb. Yog li ntawd txoj kawg no tsuas thov kom koj tus mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, txawm zaj sab sij huam no kuv muab tham qee tsav qee yam siab rau lwm leej lwm tus lawm thiab los kuj thov zam txim ntau na. Ces yog li ntawd txoj kawg no tsuas thov kom koj tus mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, hnub no peb los sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau.